Xenophobia kgaolo ya bohlano. Mora wa ka o ele bohlale ba ka hloko, o sekehele thuto ya ka tsebe, o tle o ipolokele masene, mme molomo wa hao o boloke tsebo. Bane molomo wa mosadi wa seotswa o rotlisa dinotsi, le hano la hae le boreledi jwalo ka mafura, empa bofello ba taba tsa hae bo baba jwalo ka lengana, bohlaba jwalo ka lerumo le mahale a mabedi. Maoto a hae a theohela lefung, mehato ya hae e fellang ngalong ya bafu. Ha a re letho ka mokgwa wa ho phela ha hae, metsamao ya hae ya dikadika ha ena ho tsejwa. Mme jwale lona bana, nkutlweng le seke la ba la kgeloha ditaba tsa molomo wa ka. Tsela ya hao e o fetise hole le yena, o seke wa atamela monyako wa ntlo ya hae, e sere mohlomong wa neha ba bang bokgabane ba hao, le dilemo tsa hao wa di senyetsa ho ya soro, e sere mohlomong ba mofuta o sele ba kgora leruo la hao, mme mesebetsi eo e bokeletseng ya fetela matlong a ba sa tsejweng. Mme qetellong wa bokolla ha ho senyeha dinama tsa mmele wa hao, wa re na ke ne ke hane tayo jwang, pelo ya ka e ne e hlwetseng kgalemelona. Ana hanke ya ka mamela mantswe a baneng ba ntutakeng, le ho sekehela baruti ba ka tsebe. Jo, ke batlile ke wela bobeng bo fetisisang, hara bongata ba batho le phutheho.